nhóm rồi thì chạy chậm chậm câu lúc đầu con ấy con tu có ba lần chậm câu mà con thông hiệp ca ông thử bạn nhóm mà nơi nhà ca nơi tận chậm quá tiếp ជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទខ្ញុំបាទពុវត្តក៏សូមអនុញ្ញាតគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទម្តងទៀតដោយសារតែថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទបានធ្វើដំណើរបាទមកដល់ក្នុងភូមិបឹងដោតដដែលទេអំពុមិញគឺនៅស្រុកប្រស្ដាច់ខេត្តព្រៃវែងបាទដោយសារតែឃើញគ្រួសារអ៊ំប្រុសស្រីបាទតែគាត់រស់នៅក្នុងភូមិឃុំខាងលើនេះគាត់មានការជួបទុក្ខលំបាកបាទនៅក្នុងជីវភាពរស់នៅហើយលឺថា គ្មានកូនគ្មានចៅអីទេបាទគាត់រស់នៅតែពីអ្នកតាយាយដែលឡែកគឺតានោះគឺគាត់មានជំងឺដាច់សរសៃឈាមបាទហើយជីវភាពគាត់នឹងក៏កំពុងតែជួបការខ្វះខាតឥឡូវនេះខ្ញុំបាទពុវត្តបាទបានមកដល់ផ្ទាល់បាទខ្ញុំក៏ចង់សួរនាំបាទអំពីសុខទុក្ខរបស់លោកយាយបន្តិចបាទដើម្បីចែកជូនទៅអំពុមិញបាទនឹងមានថវិកាក៏ដូចជា เครื่องหกชกนําไปอุปถัมภ์ต่อการควรคลาสนําไปគាត់បានទទួលទានបាទអំពុមិញបាទបាទមានសួរលោកយាយមានសួរបាទហើយលោកយាយសុខសบายជាទេខ្ញុំសុខសบายសុខសบายហើយបងប្អូនបងប្អូនថ្ងៃតាផងយាយខ្ញុំសូវជាសួររឿងជីវភាពកូនខ្សោយបានទីកូនចៅគេចិញ្ចឹមកូនចានគេហូបទៅបាទ บ้านน่ะខ្ញុំគ្មានកូនណាពីអ្នកតាតែអូតាគាត់ឈឺអីដែរលោកយាយតាគាត់ឈឺស្លាប់មកជាហៀងខ្លួនឈឺស្លាប់មកជាហៀងខ្លួនជាប់ដល់ឆ្នាំហើយដល់ឆ្នាំហើយចាអូមកឡើងមិញណាលោកគ្រូអញ្ចឹងឈឺដល់ឆ្នាំហើយណាចាខ្ញុំលើករត់ថ្ងៃយ៉ាប់ក្នុងហបហើយបាទអញ្ចឹងគាត់ដើរក៏មិនរួចអីក៏មិនរួចដែរឡើងក៏ឡើងរួចទៅលើកបាយលើកបាទលើកមុខទឹកក៏លើកមកចោល អូសតើលើកហើយអញ្ចឹងអត់មានកូនមានចៅទេលោកយាយមានកូនតែខ្ញុំនៅភ្នាក់ដែលពួននឹងរកថ្ងៃអញ្ចឹងអត់មានកូនចៅទេកូនគេបែកអស់ហើយគ្រួសារគេអូមានកូនម្នាក់ផងអស់កូនខ្ញុំ5 6នាក់6នាក់ចាបាទគាត់ឲ្យមានគ្រួសារអស់ហើយអូមានគ្រួសារគេរស់នៅក្នុងភូមិស្រុកនេះដែរក៏គេទៅនៅណានៅក្បែរក្បែរនឹងដែរគេមកមើលម្ដងម្កាលដែរចុះគេរកស៊ីគ្រួសារគេដែរណាគេមកខិតទេយើងរកថ្ងៃលោកគ្រូអូគេមកមើលដែរចា ហើយបានគុតគង់បាយទឹកអីខ្លះហ៎ជូនដល់ទៅខ្ញុំហូបអោយគាត់ហូបទៅឡាំខ្លួនឯងទៅដាំខ្លួនឯងទៅចាបាទហើយអ៊ំឈ្មោះអីដែរខ្ញុំឈ្មោះកែបូកែបូកែពោណោះបូកែពោបាទអាយុម៉ានហើយអ៊ំខ្ញុំអាយុ70ឆ្នាំថ្មីនេះ70ហើយចាបាទហើយចុះអ៊ំអ៊ំប្រុសឈ្មោះអីដែរអ៊ំប្រុសដែរឈ្មោះ ហ៊ុនចន្ទថនហ៊ុនចន្ទថនចាបាទហើយគាត់មានអាយុម៉ានហើយអ៊ំតាំងម៉ែ6 7ហ្នឹងហុកបីហើយហុកបីហើយចាហើយគាត់កើតតាកាលហ្នឹងដល់ឆ្នាំហើយចឹងដល់ឆ្នាំហើយគ្រូបាទគាត់ដើរលេងទូកហ្នឹងបីឆ្នាំហើយលើកដាក់បាទបាទចឹងកាលពីមុនហ្នឹងក៏គាត់មិនធន់ឈឺគាត់ប្រកបរបរអីដែរអ៊ំគាត់កាលមុនជំនាន់នេះគាត់ធ្វើទៅទៀត គាត់ធ្វើទៅហៀនហើយមានតែតាក់នោះបាទធ្វើទៅហៀនធ្វើអីចឹងទៅហើយគាត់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 ធ្វើ
tinh khôn ai khác thứ ban lui thích tụt mau liệt khác thứ con nát thứ cổ thì ao thứ
chúng ta ban con cái áo từ bà ấy đại ban hộp ấy chăng anh chăng anh ở đây sáng ngày hộp nguyên thấy tình hộp từ thòm ra con áo hộp phong anh phong từ con nguyên tới tình luôn anh hộp tình luôn từ bà ấy chụp qua làm bài kia sáng ngày để mưa ta chư phong ấy phong bà hay phục lúa chọc tăng từ mút tất tăng cũng khâu phục áo mà chọc mấy cái này không lo ngại hãy luôn nhóm gồm sao chia thì lưu quạt chụp lại hay lục ta dạy cao đó đấy lục ta dạy cao đấy ô dạy cao lục ta nè bà hay lục ta chơi mấy nóng luôn nó chơi mấy đài nóng luôn nhỏ sạch chơi là nhỏ sạch nhỏ nhỏ hay hỏi ngay đang hộp thân nam hộp ấy hỏi ngay đang hộp thân nam hỏi ngay thế ta mà còn miền thân nam hộp tê mà hãy cho hộp bài hộp tắc ấy và chóc đứa con ta hộp này ấy đây là nè bạn đây mà chị hiền đứng chung lưu có ăn cùi tới có hộp luôn ai mặt từ mặt đi tới hộp luôn ai bán đây bà hay khuyên của bà lâu ta khuyên chư phoi thật lọc dương bị môn dương cài ra một tia dương ạch chư ạch cắt ấy rừng mò mày ta tăng tăng bị chư dương mau lúc bãi khá lạc ta đi bà đó bà lâu ta chân mà nằm mặt bình lão nhưng rồi thì chạy chậm chậm câu lúc đầu con ấy con tu có ba lần chậm câu mà con thông hiệp ca ông thứ bạn nhưng mà nơi nhà ca nó chẳng chậm quá thiệt về cho nên là nhưng mà hay chân con sống ngay còn luôn nơi nông phum nông đáy rồi còn nơi chân ngay chân ngay nơi cái bài nông đáy nơi cái bài này đáy này cái bàn con phò mán xây mán con pro tập pi con xây buồn hay phụ kế miền khổ xa hay ở hay hay phía chân con bà con là bòi đáy con cháu là ổng thư xe này thư xe thư cá nữa dương thư xe thư cá nhưng đăng ấy mà đâu hộp mà đâu giống này nguyên bản này sao chúng ta chân anh thấy chân khát thì mình khát thì chân còn đại thưa sẽ phe cái rồi ngày nắng ban mình sẽ phe ngày thưa ấy thưa prang cái rồi ngày nó cứu sốc nắng mình thưa mình tin là cái cứu sốc khuôn cứu tên là cái sẽ prang thưa tư bà cái phum đi phum mấy đây là gì phum bằng đá phum bằng đá ấy giờ chỉ sọc mà nào giấy to mà biên thà giấy chân nạ sọc mau bị nạ mau bị nâng to mà nó tăng vì sọc mà nào chỉ đôi ta mà mong rong ta trong mau nâng to mà bà không rút nâng tăng tàu mà mong tàu của bà chỉ kêu không bà nè bà thòm đá thì lúc giấy cả nà miền mà nó chư nơi khi nông tre nó cứ dương tay để chuột tục lủng bạ chỉ phải xe nó từ rồi ấy còn cao từ thơi còn cao mà nơi từ chào tre tật bài một tật một ấy mà từ thưa ca nghe còn cao từ xa dương nơi từ nãy pê mà lúc mà nẹt rồi mẹ mơ thai còn chẳng hết nữa buồn đập năm hơn là mồm mấy cái này nhiều cho ngọt mà ai ta nhưng khởi tắc lịch liền sập khục lại đi mình lịch tắc mình ấy ổng mà năm hay là tắc lo thôi nghe tắc liền này mà lịch đo cày cày vẫn đái chỉ được chỉ đái đo phùng tiếp tiếp lịch cầm tiếp lại đi mà năm môn thì năm bảy năm môn bà cho tắc para prang nhưng phở tắc đấu nữa phở tắc đấu tắc đấu nó cày rồi đam sloi ở đây nè, anh miền đam sloi cao đấy nè. Miền Tây cũ. Và đam phải tận lông bông mà tận đặc biệt rồi. Và ông phụ mình phục mai bằng ôn mà chỉ tì cái rốt ngọc lia và là đi cào y pi ban sơn đập nè cà ri prop và bọc lục dây bầu và thuyền thà còn miền Tây chỉ đi. Bà miền Tây chỉ đi hay là mua quật
ở miền cầu là miền trời đồng bầy nước chật nước thai và chuối lược chuối đạn bài chặt lông dùng lại dây tê còn là cầu trời lục dây đồng hồ nó cứ còn ruột nợ xây và ruột nợ xây xây bài là còn miền của xa hiện cái luôn nó chẳng nè và chẳng còn chụp ga lập ba là ta tập pin nè ta dây to tua hay chiều xây lục ta nó còn miền chỉ cứ đặt cho thay chiêm và hay khởi nghiệp ấy bị còn bị ca đau rồi thì làm mà chỉ hiện luôn này của bà nè cha cha cana đã còn biên chủng ngữ nắng của bà mình tên mong và sân chỉ biên nhà mưa thay đây thì bà chẳng là chủng ngữ nắng tay để vui và hà đo mà nuốt hiện ra một lúc cha chấp bị vui sai tập năm hà tập năm nắng chấp làm thử ca hộp chọc là bò bà hai thử ta bật giá tập chai bà thử ta bật giá tập chai hay tập tua tiền prai phê còn bán bà ai em phê còn bán rồi ai lừa chiếc score bà ai lừa chiếc prai ấy vừa đặt cho tay chiêm là mua chùm hiền luôn rồi đôi chì chùm ngư khôi chuẩn liên khôi xây xây tiền bà chẳng ca hộp chọc có chia ta mua ấy mẹ chiều kiếp chỉ vật mà chỉ vật nó sọc phiền của bạn đâu thì xa tại ta cốt làm mà chỉ hiên luôn chân hơi của bạn chẳng cốt của bạn chẳng gì bà. Vừa ở dưới cốt họt đần từ rồi đào chào cốt cùng bạn bà. Thì xa nam mũi cồn cốn sẽ tầm mình cưa xa bà. Cột mình cưa xa thì luôn cột như thế nào mà mới sẽ tầm nhà họt là bởi vì đặt thật đút và phiền khi thật đặt thật đút từ rô xí đầm bên trong một quần cồn kề đài chẳng đó bà. Đời chẳng cốt to su 18 hoặc chừng 10 năm mình thua mà đá vua hồi mà chừng năm vua và vua cái chừng 10 năm mình thua mà đá thầy vừa thân gì bóng bóng nia cho mất và còn chịp đây ở con cù và nà cốt tăng vị nà và đây mau thầy khơi nhật chụp cả lòng bạc lang men mà thầy nơi sọc sẽ cho ca dưới gom sân sâm bố hồ dưới đây đừng chú nà ra vừa sẽ chỉ kiếp phụ quạt sọng ngay những rùa nơi đồng bọn chân lộ bót kia chân vừa sẽ mẹ mà đợt đấy tốt hôn mà đợt đấy bà ក៏ហូបចុកក្រួនដល់ចាស់ត្រូវការអាហារឧបត្ថម្ភដូចថាហូបចុកឆ្ងាញ់ទៅបាទយកចិត្តកើនហ្នឹងបងបាទដល់គាត់អត់ទៅមានហូបចុកឆ្ងាញ់ដូចគេដូចអីដល់ចឹងចិត្តគាត់ចិត្តប្រដាប់ដួសរស់ធម្មតាធម្មតាអញ្ចឹងបាទពេលខ្លះបានហូបឆ្អែតពេលខ្លះបានហូបមិនឆ្អែត đại hộp ở trại mà đo ngà đấy vậy, lọp ọt ពូជាងហុកបាទនិយាយលេងខ្លះទេអង្គពូមេងបាទហើយថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំឆ្លៀតមកឆ្លៀតក្នុងការធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិបឹងដោនេះដោយមានភារកិច្ចមួយគឺនាំថវិការបស់សពរបស់ជនខ្មែរនៅឯសហរដ្ឋអាមេរិកក្តីនៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ក្តីនិយាយរួមគឺឲ្យនាយសម្បត្តិបាទហើយគាត់បានឧបត្ថម្ភធ្វើផ្ទះជូនលោកយាយពីការភ្នែក ai chuôn chỉ chạy đón cứ khi nhom mà đón cái đồng phun đấy có khơi lục ta lục dây đại con cầm phun để chuộc cá lục ba ai khi nóng lúc có khi nhom miên thạ bị ca bỏ sập rồi chôn là bây con nhà châu luôn thôi bồn thôi tiền chuôi đó nè sập tàu giống anh ai chân có khi nhom khơi con miên ca lục ba có bàn mà xua sụp tung con bàn phần này ai có miên thạ bị ca sầm ráp ôm vào thom và ở con bàn phần là bàn đó sẽ chịu phiêu phàn đó nè chuyện sẽ cứ nằm được cây ba ca hộp chọc ấy chật đam ai ngày nay cứ bong miền thạch ca là bong xây côn thia xuân ba bong xây côn thia xuân nâng ôm xây đại chi mà đái chung mua thốt tuần ba hay còn chi sập rồi chôn luôn nơi xá đó làm đấy ba còn bán nhà tam dạ bong này bong sập đỏ đập mơn riêng mà nâng mà phải trăm đô la ba làm bay dọc ôm thom cho nó được dây và bán hộp chọc ba hay bong vút bong đà ra vút bà con bàn thua tầm ná chung với nhóm
bà còn bà ông thầm chun được gì hai trăm mơn tiền được gì nhá bà bong là đào vốn còn luôn nơi California nơi đảo ni bà đi cái đồng đảo ni bà chẳng được gì miền biển bây giờ bay thèm nó quân được cái mà cha tham gia đi được gì bà con luôn cha lại miền chạy ở ngông đi ở luôn ra cũng lại chun đừng ở trong quê trong ở kia bạn chẳng nhiều bạn phụ bút bạn cơ sôm cơ rụp chun bạn mẹ Paul đã đòi mà chắc thạm bạc ca và cứ bong sấy con phía xuân và đang ôm sấy thốt toàn và đã chia sập rọ chun đã miền thực chất và bẩn bạn ôm thom thạm bạc ca đập mờ điếc và chun chụp cua cua xa dây đã chụp cá lồng ba và con bận nhiều bạn cơ rụp bò côn nâng cổ bò côn đã đào bóng pro đã ra vút bà đại còn chơi to và sôm bò côn nâng sôm chun mẹ phò đã bong bà bóng đấy bà hay cái sôm lược đại buông xuống từ đào tiệp đá cho năm mây và sôm bờ tiền phò chơi sợi dây xuống đây sọc sọc hẻm côn là dụ duyên du sọc có phiệp là o bà được cần sọc bò chun đã chi mà chặt thảo vị cà phong hay cái đôi chi cổ bò côn nâng chun pro từ đào ông phù minh phục mai bóng pro lột ta lột dây lột phục đem mà đai đại cầm phục tu sơn na bạn xong tập tua dọc mẹ Paul Smile khí nia hay nâng ở chùa bật tia tại phút tập phố phía chẳng lái buôn bạc ca cư ở dù bản nạ sạc khá bà lẹ bay kinh khí liên lời bà bạn hình bát chinh hốc của xôm ô côn thực chất đồ xa anh sạp rõ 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 sạp rõ chân đại chúi đo khu xa lọc chê thì trong khói hình bát chinh hốc của xôm cổ rụp chung phô đó phục mai bộ phôn cục tái xâm nàng lõ sọc của phiếp lõ rô xì tù tiên miền bàn sọc sạp kịp rụp bê bì xôm phô mặt nàng với xôm ở chục chê cục kịp bát vâng thì mình chọc bát hình bát tập phí rụp bát xôm ô côn xôm chung bê bì bà